borom sobaijak mano gosinai manya hani bwsangui thangnai 9 November ni salo Congress ni adongbai ungjak party mungno majranani te Maharajani boromno kuchuk achuk theo naragnani sani mandai amjani kaiji NGO motani luaji mungbai mandai hateo songsajaka kaisa kha dumani himbotok o salo mandai amjani sikla rung surung tongnai te ha Bubugra no hamjaknai rara sikla rok himbotogo manjak phaibeka haste phangni thani o sanmung bulaibo kraksalo video ni yaktei yafarjaknai hini bo sawai khnarika mothani kaijike khajak joint civil society ni tangphang Sanjit Dev Burma himbotogo Sanjit Dev Burma no karibo tongbaika Bisho Dev Burma te Bijon Dev Burma no khobui te kubuni adong rok tini abo joton saimono thanai 9 November ro kaisa national party ni kaisa rally o sini Bubugra belai ke borom gonang sengbono seng sino hani Bubugra ni tabu mansui tongo bono kaisa party ni jigonsa je neta bai belai ke kudi oi sini rajano lazmai cha khaikya aboni against to seng belai ke khadoi seng porok dofa sini tipra dofa seng o hani bosa seng abono khaduman bagai sing tine khadumani himbotom khailakya abono sini tine khamani uddesho angkai seng tine khaduman rally ni bisingtei sini o hasteni chief minister ni thani seng memorandum yafanai memorandum ni sini man sanmung hungkai seng o je sini rajano je hanang pinang khaimani abo belake chaya rajano hanang pinang khaikya mane abo seng joto posong se hanang pinang khaina klayo rajani অপমান মানে sini অপমান o hani অপমান abon bagino o sini rajani logi logi sung bebak posong no অপমান khainai no উপযুক্ত শাস্তির নাং থুনি sung demand khayo sini memorandum 2 number demand hungkai je sini rajano jate next time anti kai hanang pinang khaimai atei bini safety tai security ni bagai sung bini at least kaisa PG personal guard ni bagai sung demand khai tini oro protest rally khai tung among sini tini protest rally khai mane uddesho minimum anmung khai Sanjit Dev Burma MGM club ni secretary sung actually oro suro club ya sung club udung na phana sing club no sini o je mandai amsai ni 10 ta NGO sono subakha a 10 ta NGO no tino sungoro joint civil society khaika joint civil society ni loaji mumbai no sung tino oro rally khalai tongo abon bai ang bebak o amsai ni sini mandai amsai ni sono je chubanai ono kha ko bai hambaya so tamle hanbabo sudo sini joint civil society ni samungya obo sini MGM club ni samungya obo sini dofani samung abon bai bebang sung a ko ma phainai tai obo ba appeal khayo je sudo mandai siming anti ka rally khame bang lak sini haste ni bebak amsai no anti ka ke rally sini rajana hamjagai sini dofana hamjagai tongkhai rally khaina bagai protest khaina bagai buskangbui khaina bagai ang koyo